Speedy Patrick por quote mi riba esaki tambe ku nos ta bai sera Parkietenbos. Bueno, ayera mi a pasa ku boto 6 or dja tardi na Dum, mi ta mira fei, ya mi no a grab'é pero mi ta wak kla kla kon e gai ta ketu bai kandela sendí ta kima su koper riba nan. Korekto. Ke men e kandela un paga nunka. Durante e proseso pa yega pa e panelistanan a produsí e rapòrt, Ku nan a produsí i ku nan tur a sign off riba dje. Nos a kuminsá ku un total di 34 kompania ku a registrá, a bira 31 pa motibu ku un a kai afó, un a registrá dòbel i unu ku a a registrá lat. Despues e dia di presentá, 28 a konfirmá ku nan a presentá, 24 a presentá i dia 24 einan e panelistanan a selektá ku 12 di nan Ta esunnan ku nos mester bai over pa asina kinanan formalisá e waste policy konhuntamente ku Serlimar, D&M i anan i e 12 kompanianan aki. I e siman ku ta bin ki nos lo kuminsá traha riba e waste policy konhuntamente ku e 12 kompanianan akinanan. Nos a kere inisialmente ku tin un total di 14 waste streams ku nos mester tackle, pero for di e kompanianan aki a bin un total di 19 waste streams ku nan ta kla pa tackle. I Speed, den pasado mi a bisa esaki i mi mi ta keda ripití esaki, wak, mi ta un plataforma, nos ta un plataforma rais ku ta representá sektor komersial i nos mester involukrá sektor komersial pa bin ku solushonnan. Gobièrnu ta fasilitá e kondishonnan i sektor komersial ta tuma over i krea kuminsá un un negoshi unda por i mi ta mira den e esaki den pa loke ta trata e maneho di desperdisio. Serlimar ta bai dediká ful su tempu pa ta e den su core business kual ta ophaal, dus e rekohementu di sushi i e sektor komersial lo bai zòrg pa e prosesamentu di sushi i nan ta esun nan mihó ekipá. Nan tin tur e equipmentnan caba akinan y nan tin inversionnan haci. Anto mi ta convenci cu dentro di poco nos lo por cuminsa papia di e solucionnan y cuminsa anuncia kico ta e procesonan cu lo bay tuma lugar pa tuma over diferente di e waste streamsnan aki cu por wordo converti den productonan cu kisas nos mes por reusa of den grondstoffennan cu nos por exporta. Y esey mi ta kere ta netamente e balor agrega di e trash to cash cu nos a haci un inventario, nos sa kico tur ta posibel na Aruba y awor aki nan conhuntamente cu sector comercial nos ta bay soluciona e problema di Parkietenbos.